Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung biă kơ tơlơi ră ruai, ră anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng hla pŏk mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam wơ̆t pơ Mi dih. Ră ruai rai kơ tơlơi hơdip mơnuih dŏ anih čưh Thái Lan. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀuôn sang abih bang bruă, tơ ih hmư̆ laih dơ̆ng ƀing ih anăm rŭng răng hăng tơlơi kơƀah ƀlơ̆ng bơngăt ôh. Yua anŭn brơi abih bang bruă tơ ih thâo pơñen kơ bruă hơdră arăng tŭ mă bruă ră anai lĕ arăng ƀu lui raih ană ƀuôn sang Dêga ta pơtlôn ôh. Yua lu mơ̆ kơ Yuan čŭt ră anai cộng sản hơnai ñu hŏk tăm ñu čŭt čur ayŏng adơi ƀuôn sang ta anăm brơi ngă bruă kơđi čar lĕ anăm pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu ôh. Ñu lợi dụng hơnai ñu tuyên truyền djăp plơi djăp tring hơnai lĕ ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀing mơ̆ng Mi arăng pia kơ lĕ ƀuh ñu lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng pia kơ lĕ ƀing pơthai dơ̆ng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi ñu pơhiăp, ñu lĕ ƀlŏr kơ, ñu huĭ pơmă ƀing mơ̆ng Thái anai glĕ met wa. Ih ƀuh mơ̆, lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Kông ka mơ̆ hmâo lĕ lu ôh, hơčâo ih kuñ đôč pơhiăp đĭ anŭn. Ñu rŭng lĕ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ka ƀu lĕ mơ̆ng Thái anai tŭm pô kơ mơnuih pơ Thái anai. Yuan tơlơi glaĭ lĕ ƀu glaĭ, yua dah abih bang bruă. Mơnuih Liên Hợp Quốc ñu phara. Mơnuih ƀing tị nạn ñu phara. Pơ mơnuih ñu iâu tị nạn vì chiến tranh thun 75, 86 ñu phara. Či ƀai ñu phara, mơnuih tơ rơnŭk ta anai lĕ jing rơnŭk ñu iâu ký hiệp ước tị nạn ñu phara. Hlâo rơnŭk đưm dih lĕ ka ƀu hmâo ký hiệp ước tị nạn ôh. Yuan anŭn ƀing gơ̆ lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh, jing ƀing Yuan ñu định cư ñu iâu kinh tế. Mơ̆ng anŭn hmâo đa số thành phần lĕ arăng yap ƀing ñu lĕ ƀing mơnuih anŭn, đuaĭ kơdŏp iâu mơji biă mơ̆. Pơhmâo thành phần đa ƀu djơ̆ đuaĭ kơdŏp ôh, yang kơnơ̆ng nao tơlơi pih ƀơ̆ng đôč. Lu mơnuih, ƀing Yuan sa luč, pia kơ lĕ ƀiă. Mơ̆ng anŭn thành phần ană ƀuôn sang Dêga tăm hŏ. Yuan sĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ. Yuan ñu rŭng pơmă ñu huĭ kơ thâo thâo pơkra đĭ čar. Ñu mă ñu anai yơh. Cơ hội anai yơh, ñu kiăng ƀui ñŏ, ñu kiăng ñik ñak ană ƀuôn sang Dêga, pơtah tai ană ƀuôn sang anăm hmư̆, lĕ anăm tui, anăm gưt ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Bruă arăng ƀu hmâo sĭt ôh, hơnai Liên Hợp Quốc pĭn quan tâm ñu lĕ, tơlơi ñu pơhiăp ƀuh yơh. Samơ̆ tơdah ih lăng Yuan pia khía cạnh anŭn, tơlơi ñu phân tích, ñu hiăp, bình luận tơ ih anŭn lĕ, ñu ƀu djơ̆ či lĕ anŭn ôh. Yua hơget, yua dah lĕ abih bang ih ƀuh yơh, tổng thống Donald Trump trŭn hơdră, lĕ tơ Việt Nam ƀiă ƀu khĭn ñŭn ôh, 80 rơbâo kơ mơnuih anŭn. Hiư̆m pă đại sứ Mỹ năm ấy dŏ pơ Hà Nội dih ép buộc chính phủ Việt Nam phải nhận. Ih ƀuh. Yua hơget ñu ép buộc Việt Nam phải nhận. Yua dah ƀing anŭn lĕ ñu yap ƀing anŭn lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh, ƀu hmâo ka ƀu ký hiệp ước ôh, kơ tơlơi ñu iâu tị nạn. Anŭn yơh, ka hmâo ký hiệp ước anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai rơnŭk mă mơ̆ng thun 2000, mă mơ̆ng rơnŭk thun 2001. Ta ƀuh anŭn, rơnŭk anŭn ră ký. Ñu iâu tị nạn yơh. Hmâo mơnuih tị nạn lĕ hmâo mơnuih ñu iâu kơ tơlơi ră đuaĭ grăp hmâo mơnuih tŭ jum Liên Hợp Quốc. Blung hlâo ih ƀuh kơ anih Đông Nam Á ta lĕ kơ anih tring Campuchia. Arăng hmâo tơm, ñu hmâo ký kết hăng arăng mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn yơh rơnŭk dŏ Campuchia anŭn ƀing mơnuih UN tui duah hăng ta mơ̆ ană ƀuôn sang Dêga đuaĭ pơ čư̆, đuaĭ pơ ia čroh noh anai dih ñu tui ép tăp năng đĭ rơteh rơter đĭ dih trực thăng ta mơ̆ tui ép. Yua mơ̆, yua hơget lĕ, ñu tui ép. Tơlơi anŭn yơh yua jing yua hăng tơlơi yap, hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Anŭn ană tring ah. Anŭn hơnai dơ̆ng Yuan či xuyên tạc dơ̆ng hmâo bóp méo dơ̆ng hơnai anŭn ƀui ñŏ kơ mơnuih Dêga. Ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp Dêga yơh arăng pia kơ lĕ ƀuh yơh. Djơ̆ yơh pia kơ lĕ mơ̆ mơ̆ng lĕ brơi kơ lĕ anŭn hăng tơlơi gal tơlơi tui mơ̆ kơ lĕ yơh. Hơnai anŭn lu mơnuih kiăng kơ lĕ, hơnai hlơi ƀing kơ lĕ hiư̆m pă. UN ñu hil pơmă, yua hơget lĕ. Pơ lĕ đuaĭ kơdŏp lĕ dŏ pơ Thái lah thun thun đuaĭ kơ lĕ dơ̆ng. Yua anŭn arăng ƀuh kơ ta hmâo soh ană tring ƀuôn sang. Yua anŭn arăng brơi ih kơ lĕ, ƀu djơ̆ brơi ih kơ lĕ, brơi ih kơ lĕ, kơ ih hmâo tơlơi rơngai. Arăng brơi ih kơ lĕ yơh. Yua anŭn tơlơi kơ lĕ anŭn ƀu kiăng ôh, arăng tŭ mă krư̆, arăng tŭ čăm pia, arăng ih kơ lĕ anŭn kiăng rơngai ih pô, hăng tơlơi mơak, tự do ih pô, hmâo nao pơdih, nao pơ anai hmâo pô lĕ, kŏn triệt ih ôh. Leh tal dua dơ̆ng, kơ tơlơi kơ ruai kơ hră kơ hla pŏk pơ anih lŏn čar Việt Nam, ñu mtrŭn kơ tơlơi mthưr ană čar kơmăt ta. Pơ anih čar rơ̆ng tĕk ngao, mtrŭn dêh. Ñu lĕ abih bang tơ ih brơi sa ai. Yua dah hơnai kơnuk kơna Mi hơnai lĕ. Đặc biệt tăm yơh arăng quan tâm, arăng mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Mơ̆ng pă phŭn kha, phŭn kha kơ biă mơ̆ng thun 2001, rĭm đảng Cộng hòa ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ ủng hộ sa luč yơh. Arăng brơi hră kơ tơpul mă bruă laih dơ̆ng tơm khua kơhan Mi đưm dih. Nao hơdip lŏn čar tơpơngư dih lĕ hơdip tơbiă mơ̆ng ƀôn sang ta. Thâo tŭ jum tơ ñu. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta djai yua kơ tơ ñu mơ̆n. Blah pô dih, blah pô anai, ană ƀôn sang djai đač. Anŭn anai mă mơ̆ng anai yơh ñu ƀuăn kăng krơ̆ng hăng ană ƀôn sang Đêga ta pă anih, tị nạn, kring pă Philippin, Campuchia, ƀôdah Thái Lan, ƀôdah lung kring kăn. Ñu hĭ tui ĕp ră anai. Yua kơ ñu tui ĕp, ñu tui ĕp, ñu kiăng, ñu yap, pơkra kơ lĕ tơm bruă đưm đă rơhlâo ană ƀôn sang ta lĕ djai yua kơ tơ ñu laih. Mơ̆ng anai laih ñu sơtuh, ñu pơkra pơklôm kơ lĕ dơ̆ng, tŭ jum kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Lĕ anŭn hmâo tơlơi găl mơ̆n wa. Anŭn anai cơ hội anai yơh ană ƀôn sang Đêga lĕ hơi tui pơhiăp, tui ngă đĭ lĕ abih bang bruă arăng či ƀuh tar ƀar lah. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi găl, ană čar kơmar lĕ tui ƀing ih ƀuh laih. Rĭm khua Mi đưm đă rơhlâo đa 80 thŭn, đa 80 thŭn laih. Ñu dŏ pơ čar Việt Nam dih, ñu ngă tơhan blah đưm đă ñu glĕ glĕ pơ plơi pla dih. Tơm rup amăng čư̆ čan čroh noh, rup ană plơi pla ta lĕ. Tơnap tap mă, tơlơi pui ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng tui ñu hmư̆ Yuan anai hơdip ƀuăn krơ̆ng hiư̆m pă. Kiăng djru ană ƀôn sang Đêga. Tŏ ñu glĕ mơ̆ng thŭn 75, glĕ pơ anih lŏn čar ñu dih ñu tŭ lăng kơ lĕ ană ƀôn sang Đêga ta kơnơ̆ng tơngă hlŭn Yuan đôč yơh. Ƀu hmâo đĭ piar ôh. Yua anŭn ñu ƀuh tơlơi anŭn ƀing ñu rơngot pơmă mĕt wa. Ñu lĕ hiư̆m pă pô phŭn lŏn ala lĕ ƀu hmâo sang dŏ. Hiư̆m pă pô phŭn lŏn ala hmâo dêh đĭ ôh. Lĕ sang dŏ kăn hmâo. Pơ ƀing mơ̆ng ataih mơ̆ng tuai mơ̆ng miền Bắc dih. Ƀing Yuan ñu ngă sang tơ̆ng sang hlâo dêh dâo lum ta. Laih tăp năng ană Đêga ta pô phŭn pô lŏn mă bruă kơ Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh. Arăng quan tâm kơ ta, či arăng tui sem arăng ruă ruê kơ čih kơ hla pŏk. Rĭm tơpul Đêga ta lĕ brơi ta thâo pơñen kơ bruă anai. Anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi mơ̆ng thưr anai. Abih bang bruă brơi ih thâo krăn. Hlơi kiăng ngă hma, brơi ñu thâo tơbiă đuaĭ ngă hma. Anăm dŏ hơnai ôh. Yua dah Yuan ñu ƀuh laih hơdră anai hlâo dơ̆ng ñu čơp djai kơ abih bang. Tơm kŏ kơnâo. Ih dŏ pơ Việt Nam, ih thâo dŏ hăng Yuan anŭn. Ih mlŭk ñu mưč mơ̆. Ih rơgơi ñu mdjai. Tơ anŭn yơh. Yua dah hơget lĕ, ñu ngă tơ anŭn. Ñu mưč ih lĕ, ñu kiăng pơrŭng ih. Ñu kiăng ih thâo ngă bruă sat. Tơlơi dăp anai, sĭ mơnuih anai, ñu ngă plư dăng tơpul anai, ih ƀu ñu ngă. Tơdah ih ƀu thâo plư, ñu mdjai ih. Ƀôdah ih plư hĭ, ih ngă kơnuih hăng ană ƀôn sang ih pô hăng ñu, ñu mdjai mơ̆. Yua anŭn tơlơi ta hơdip ƀơi Yuan ƀu hmâo đăp năng sa mơta lơkơt ôh ană tring ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơi ruă ruê lĕ abih bang bruă brơi ih kơñăm kơ sa dua. Hmâo dua kơdrĕč hla pŏk mơ̆ng Mi, ñu ruă ruê tui kơ ruă ruê. Hơnai lĕ khua Mi đưm đă rơhlâo dih dŏ hơdip nao. Tơm tài liệu hrăm ar arăng tơm lĕ abih bang ană lŏn čar Đêga ta arăng ƀuh abih yơh. Kơ tơlơi pơhiăp arăng kiăng djru ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Bơ kơ ană ƀing Yuan hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu pơtah tai tăm yơh. Ñu lĕ, biă kơ lĕ, anai dih anăm hmư̆ ôh ƀing Mi ƀlŏr. Anăm hmư̆ ôh hmâo Liên Hợp Quốc hlơi anai djru. Samơ̆ ñu Liên Hợp Quốc hlơi ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi tơlơi biă mĕt wa ah, mông anai čih mông laih. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi ruă ruê kơ tơlơi ruă ruê mthưr krăp rê mông. Ta čang rơmang kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp brơi ih, hơget ih tui ngă ră anai. Brơi ih ngă, brơi thâo hiăp, ih hiăp thâo ruê, ruê abih bang tŭm klôm brơi ih sa kuar pran jua ih hăng ană ƀôn sang. Anăm dlăng ôh kơ tơlơi Yuan čŭm čhur ta ih mĕt wa. Yuan ră anai lĕ ƀu thâo nao ngă ôh. Hlâo dơi ñu tlưh. Ih ƀuh yơh. Ông Tô Lâm hơnai, kơ ñu ĕp mơneč kơ hơdră ñu yua, plih hĭ thể chế đảng kơ ñu anai. Lui thể chế đảng ñu mă thể chế mơkăn. Anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng mơai hơnai ñu ngă mơneč ñu mă ană ƀôn sang Đêga sĭ Campuchia, sĭ čar sĭ anai kơ kiăng pơtlưh Tô Lâm, kiăng Tô Lâm tŭ jum kơ lĕ tơm pơ huyện xã dơ̆ng. Brơi mơnuih mă kơ lĕ dơ̆ng. Anŭn ñu kiăng. Anŭn mơi tơlah čun anŭn bơni ƀing mĕt wa ih ƀôn sang hmâo mơnit mông, ƀơi ruê ruê lu dơ̆ng, dah ƀing ih hmư̆ kơ mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, lĕ ka ƀu djăp ôh rơkâo ih ƀing lŏn tơgŭ, hmâo mơnit mông mơi ruê dơ̆ng. Tal ƀan ih lŏn la, hŏk mơak sem lăng.